amana samaina leijare tingtho fazana tingtho oh masara adudi yani hayengji madu samaina nungsada fazana thambirani ising khik chalo ising yang wali khe tu ida maseng ngauthore je ngarang thamgibaduga khenaradoini aduga phiji masa yang kanna khogi hayengwai bo adum matam sangna leibada tinna huttanabagi samaina santhida tingbiragadi samaina phije taisalo khayam taisalo kyo kaide tu ngauthorei jubra si kaimta khogi sarapki saruk kaim yaude bidani ko mana ngauthor kaduise adu samaina leijare angangsingjida santhida phije kamaina ngaugadage haibagi taksabani ngasi bokda samai leire do hayeng kayam ngauge habado amu yengminaje